Écoute, voyageur, l'histoire transmise par les sages d'Égypte et recueillie par le législateur Solon. C'est l'histoire d'un royaume qui osa défier l'ordre du monde et fut englouti par la mer. Dans un âge lointain, quand les hommes se souvenaient encore de la voix des dieux et que la nature suivait l'harmonie du cosmos, existait une île majestueuse, vaste comme un continent, plus grande que la Libye et l'Asie mineure, au-delà des colonnes d'Hercule, là où la mer s'ouvre immense et profonde. Son nom était Atlantide. Aucun homme, aujourd'hui, n'en garde le souvenir, si ce n'est en fragments et en légendes. Mais jadis, ce récit parvint à Athènes de la bouche des prêtres de Saïs, dans l'Égypte ancienne, et ce fut Solon, le sage législateur, qui le recueillit. Les prêtres parlèrent d'une guerre oubliée, plus ancienne que toute mémoire écrite, où une cité vertueuse, Athènes, résista à l'assaut d'un empire orgueilleux venu de la mer. De cet empire, il ne reste aujourd'hui qu'un nom noyé parmi les vagues et un écho dans le vent. Mais alors, il régnait sur des îles et des continents, soumettait des peuples et dressait des temples d'or. Sa chute fut aussi rapide que l'éclair. En une seule nuit, il fut englouti par la mer, et les eaux elles-mêmes semblèrent vouloir effacer toute trace, tout souvenir, toute fierté et toute faute. Voici le récit que peu se rappellent encore. Voici le mythe de l'Atlantide. Au-delà des colonnes d'Hercule, où l'océan s'étendait comme un mystère sans fin, se trouvait une île bénie. Aucun homme n'y avait encore posé le pied, et aucun dieu ne l'avait revendiqué. Mais Poséidon, seigneur des eaux et ébranleur de la terre, la vit et en tomba amoureux. Non pas de l'île, mais de la jeune mortelle qui y habitait. Clito, d'une beauté telle qu'elle pouvait plier le cœur d'un dieu. Fille de la terre primordiale, née du sol vierge et silencieux. Pour elle, le dieu transforma l'île. Il fit jaillir des sources d'eau douce et chaude, éleva des collines et par le pouvoir de sa volonté divine, façonna des anneaux concentriques de terre et de mer autour de la colline centrale, protégeant ainsi le cœur du royaume. En son centre, il fit de son aimée une reine. La terre était fertile et plate, ceinte de montagnes riches en forêts, en minerais et en animaux de toute espèce, même des éléphants. Le sol donnait des fruits en abondance, et les saisons obéissaient à un ordre bienveillant. De leur union naquirent 5 couples de jumeaux, et l'aîné fut Atlas, celui qui donnerait son nom à la terre et à la lignée. À chacun des frères fut confiée une partie de l'île, 10 royaumes distincts, mais unis par le sang. Seul Atlas reçut la couronne et la montagne centrale, siège du pouvoir et des temples. Au sommet de la montagne, Poséidon fit bâtir un temple immense, revêtu d'argent et d'or, où trônait sa statue de bronze sur un char tiré par des chevaux marins. À des moments fixés, les rois s'y réunissaient pour accomplir les sacrifices rituels. Des taureaux étaient capturés et immolés selon les anciennes lois, et leur sang scellait le pacte des 10 lignées. Les lois, gravées sur une colonne sacrée d'orichalque, ce métal qui brillait comme le feu et que l'on disait rare dans le monde, garantissaient justice, ordre et harmonie entre les royaumes. Les rois y prêtaient serment et nul ne pouvait les enfreindre sans trahir la volonté du Dieu. Ainsi naquit l'Atlantide, non pas comme une conquête, mais comme un don, une offrande divine, parfaite et pure, née de l'union du Dieu et de la terre. Ainsi commença l'âge d'or de l'Atlantide, quand la présence des dieux se faisait encore sentir et que l'alliance divine entre Poséidon et ses descendants préservait l'harmonie du royaume. Les 10 lignées régnaient avec équité sur leur terre, et Atlas,
L'aîné guidait le conseil des rois. Il n'y avait ni jalousie entre les frères, ni ambition pour troubler l'équilibre. Chacun connaissait sa place sous le ciel. Les lois, gravées dans l'orichalque, n'avaient pas besoin de chaînes pour être respectées. La justice se vivait comme une harmonie intérieure, et la parole donnée valait plus que l'or. Les jugements étaient rendus lors de cérémonies solennelles dans le temple de Poséidon, où chaque roi venait avec un cœur pur. L'île regorgeait de dons. Les champs offraient des récoltes spontanées, les collines débordaient de métaux précieux, et les forêts chantaient au souffle des vents sacrés. Les rivières coulaient claires, et les animaux vivaient en paix, aux côtés des hommes. Même les éléphants, immenses et majestueux, erraient librement dans les plaines. La capitale, dessinée en cercles concentriques de terre et de mer, était un prodige d'harmonie. Ses murs, revêtus d'orichalques, d'argent et d'or, brillaient au soleil comme des flammes divines. De majestueux ponts reliaient chaque anneau, tandis qu'au centre, le temple de Poséidon s'élevait sur une acropole sacrée, demeure du dieu et cœur du pouvoir. Les canaux coulaient comme des artères sacrées, voies d'eau et d'irrigation. Digues, aqueducs et réservoirs domptaient les marées et nourrissaient les champs, dans un équilibre parfait entre nature et ingéniosité. Les habitants cultivaient la terre sans effort, élevaient du bétail et pêchaient dans des ports sûrs où la mer avait été maîtrisée par des techniques divines. Tous les 6 ans, les 10 rois se réunissaient pour offrir des tribus sacrés. Ils offrirent des richesses au temple, sacrifiaient des taureaux choisis et renouvelaient leur alliance par le sang, réaffirmant la justice entre les royaumes. Nul n'osait rompre l'ordre, car il reflétait la volonté du Dieu. Les Atlantes ne connaissaient pas la guerre. Ils bâtissaient des temples, des palais, des ports et des jardins, tous disposés selon les cercles sacrés. Les arts fleurissaient, musique et géométrie s'entrelaçaient comme des frères et tout tendait vers la perfection. Mais le temps, comme les eaux profondes, corrode toute splendeur. Si cette histoire vous a captivé, n'oubliez pas de laisser un j'aime et un commentaire. Un petit geste qui aide vraiment notre chaîne à grandir. Lorsque la flamme sacrée du Dieu commença à s'éteindre dans le sang des hommes et que l'orgueil remplaça la mesure, l'empire idéal commença à pourrir de l'intérieur. Les lignées de l'Atlantide prospérèrent longtemps, guidées par le sang divin qui coulait dans le cœur de leur roi. Mais le temps, sculpteur éternel, use même les héritages célestes. La part immortelle que Poséidon avait insufflée à ses fils s'amenuisa, et leur nature mortelle poussa en eux comme une flamme impatiente, dévorant la mémoire du divin. Les hommes commencèrent à préférer le luxe à la vertu, l'avidité à la justice, l'apparence au bien. Ceux qui autrefois obéissaient aux lois, comme à un chant sacré, les pliaient désormais à leur intérêt. Les descendants d'Atlas, jadis sages et tempérants, devinrent aveugles à la justice du Dieu et sourds à l'appel de la mesure éternelle. Le système politique, fondé sur l'équilibre et le lien de sang entre les 10 rois, se désagrégea. L'ambition grandit comme une mauvaise herbe, les lois gravées dans l'orichalque furent violées, les serments trahis. Les frères ne se voyaient plus comme alliés, mais comme rivaux. Les assemblées sacrées se vidèrent de leur esprit et se remplirent d'orgueil. Même la cité changea de visage. Les cercles concentriques, symboles d'harmonie cosmique, devinrent des ornements d'or et de pouvoir. Les ponts et les canaux, jadis voies de vie, furent transformés en monuments de gloire personnelle. L'orichalque, qui jadis brillait comme une lumière sacrée, devint miroir de vanité, éclatant d'orgueil, vide de foi. Les Atlantes commencèrent à tourner leur regard au-delà de leurs frontières, désirant des terres et des peuples à asservir.
Alors naquit en eux l'Ibris, l'ombre des dieux, l'arrogance de ceux qui se croient au-dessus de toute limite. Lorsque la justice abandonne un peuple, la guerre n'est que le reflet de ses fautes. Élevés dans la richesse, ivres de leur propre splendeur, les Atlantes ne se contentèrent plus des frontières que leur avait données Poséidon. Le désir de domination embrasa leur cœur, et ce qui avait été un royaume harmonieux devint une puissance insatiable. Les 10 rois de l'Atlantide, unis sous une seule volonté, rassemblèrent d'immenses armées, bâtirent une flotte si vaste que leurs ports ne pouvaient la contenir, et préparèrent leur conquête. L'île ne suffisait plus. L'Afrique jusqu'à l'Égypte et l'Europe jusqu'aux côtes tyrrhéniennes étaient déjà dans leur viseur. Ils soumirent de nombreuses terres, enchaînant peuples et royaumes mineurs. Mais parmi tous les coins du monde, un seul résista. Une cité juste et libre, pauvre en or, mais riche en vertu. Athènes. En cet âge reculé, Athènes était gouvernée par des hommes droits et courageux, formés à la mesure et à la loi. Ils ne possédaient pas d'empire, mais ils défendaient la liberté. Lorsque l'Atlantide tenta de conquérir leurs terres, les Athéniens ne baissèrent ni la tête, ni ne cherchèrent d'alliés. Seuls, ils affrontèrent la puissance de la mer. La bataille éclata sur le rivage, entre les navires atlantes qui cherchaient à accoster et les rangs athéniens disposés comme un chœur sacré sur un sol consacré. Les chars se heurtaient aux lignes compactes des défenseurs, tandis que du large, les navires lançaient des feux ardents sur les bastions de pierre. L'eau bouillonnait de débris et de luttes, et la terre tremblait sous le poids des armées opposées. Mais à la fin, la vertu triompha de l'arrogance. Les Athéniens repoussèrent l'assaut, libérèrent les peuples opprimés et mirent l'armée atlante en fuite. Ce fut un temps où la justice n'était pas un idéal, mais une force capable d'arrêter un empire. Pourtant, la défaite militaire ne suffit pas à réveiller l'Atlantide de son orgueil. Le corps de l'empire avait été battu, mais son esprit restait corrompu. Aveugle à la vérité, sourd à l'appel des dieux. Elle aurait pu reconnaître ses erreurs et revenir à l'équilibre. Mais elle choisit le silence de l'orgueil plutôt que le son de la mesure. Les rois de l'Atlantide, gonflés d'orgueil, avaient osé défier la justice. Ils avaient trahi le don laissé par Poséidon, transformant l'harmonie en domination, l'équilibre en conquête. Ils avaient perdu la loi intérieure, et avec elle, l'âme de l'île. Leur flotte avait été repoussée, leurs armées humiliées, mais leur cœur restait fermé à la conscience. Alors, quand l'écho de la défaite parvint à l'Olympe, Zeus, père des dieux, convoqua le conseil divin. La voix des mortels ne serait plus entendue. Il était temps que parlent les immortels. Les dieux se rassemblèrent dans les cieux, et Zeus se leva parmi eux. Son regard balaya la terre et la mer, et atteignit l'Atlantide. Il vit les temples vidés de foi, les trônes gonflés d'orgueil, le silence des lois bafouées. Et il parla. Mais alors que le roi de l'Olympe allait prononcer son verdict, la voix du récit se brise soudain. Platon, qui transmettait ce mythe à travers Critias, se tait. Le dialogue s'interrompt. Nous ne connaissons pas les mots du jugement. Nous ne savons pas quelle sentence fut décidée, ni quel dieu y consentir. Il ne reste que le silence, un silence plus lourd que le tonnerre, plus définitif que la parole. Un silence qui ne cache pas, mais révèle. Et pourtant, nous savons ce qui advint ensuite, et cela suffit. Quand la mesure sacrée fut rompue et l'équilibre violé, les forces de la nature se réveillèrent comme d'anciens juges. Les eaux, les feux, les vents et les profondeurs déclarèrent la guerre à l'île qui avait oublié le don reçu. La terre commença à trembler. Les temples s'inclinèrent, les colonnes se brisèrent comme des roseaux, les rues s'ouvrirent sous les pas des hommes. Des montagnes aux côtes, tout fut ébranlé des entrailles du monde.
le ciel s'obscurcit. Des nuages noirs, lourds de cendres et de tonnerre, enveloppèrent l'Atlantide. La pluie tomba comme du fer en fusion, et la mer rugit contre ses rivages. Des vagues hautes comme les bastions de l'Olympe submergèrent ports, cités, champs et temples. Rien ne fut épargné. En un seul jour et une seule nuit de malheur, tout ce qui avait été bâti dans l'orgueil et corrompu par l'arrogance fut effacé. L'Atlantide s'enfonça dans la mer. Là où se dressait le cœur d'un empire, il ne resta que la boue. Les eaux qui portaient jadis sa gloire gardent désormais son silence. Nul voile ne sillonne plus ces lieux. Nul nom ne survit sur les cartes. Ainsi finit l'Atlantide. Non par la main des hommes, mais par la volonté des dieux et de la terre. Une île engloutie, non seulement par la mer, mais par la mémoire des hommes et le regard des dieux. Ce qui sombre dans le temps n'est pas perdu tant que la mémoire l'appelle à elle. De l'Atlantide ancienne, il ne reste que des mots. Pas de ruines à exhumer, pas de cartes à suivre, pas de statues pour en conserver le visage sacré. Seulement le souvenir qui survit dans le récit. Une histoire transmise de bouche à oreille, d'âge en âge, jusqu'au temps du philosophe. Ce fut Platon, et avant lui Solon, qui entendirent l'écho de cette histoire. Et depuis, l'Atlantide vit suspendue entre mythe et vérité, entre ce qui fut et ce qui aurait pu être. Certains la cherchent dans les profondeurs de l'océan, d'autres dans les sables d'Orient, d'autres encore dans la profondeur de leur propre esprit. Mais l'Atlantide n'est pas seulement un lieu perdu, c'est un miroir. Elle reflète ce que les civilisations peuvent devenir quand elles oublient l'origine sacrée de la loi et dépassent les limites du juste. Celui qui écoute attentivement peut encore entendre le bruit des vagues se refermant sur un rêve brisé, car l'Atlantide n'a jamais complètement disparu. Elle survit chaque fois qu'un homme choisit la vertu plutôt que la puissance, l'équilibre plutôt que la conquête, la mesure plutôt que l'excès. Et tant que la mémoire en gardera le reflet, l'oubli ne pourra triompher. Merci d'avoir suivi ce récit jusqu'au bout. Si le mythe de l'Atlantide vous a touché, partagez votre avis en commentaire. Chaque opinion enrichit la légende. Un j'aime et un partage aident la chaîne à apporter d'autres récits du monde ancien. À bientôt pour un nouveau voyage dans la mythologie.